Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 24 Fevriye 2021. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Air Seychelles in konfirmen ki pou konmans prosedir depar volonter, sa i vin la ki sa laliny aeryen nasyonal pe fer fas avek gran difikilte finansyel. Lazans Proteksyon Sosyal i dir menm si serten son bann responsabilite pe ganny transfer avek lezot minister, zot pou touzour annan bokou travay pour fer, enkli lanket lo bann aplikan atraver lezot lenstitisyon. Lasanble Nasyonal i aprouv merit e prensip zeneral bidze 2021. Nou'n ganny dernyen mizazour sorti kot Minister Lasante, i annan 48 nouvo ka COVID-19 ki'n ganny raporte pandan sa dernyen 24 erdtan, ladan 13 i etranze e 35 i Seselwa. I osi annan 32 Seselwa ki'n ganny large. An tou, i annan 503 ka aktiv sa viris dan pei. Sesel in rikord 2562 ka viris COVID ziska prezan. Lo kote vaksinasyon kont COVID-19, sif Minister Lasante ziska yer i montre ki 18,152 dimoun in fini pran premye doz vaksen Covishield. Kot i konsern Sinopharm, i reste 5,586 dimoun ki pankor al pran zot dezyenm doz dan sa 28,966 ki'n fini pran premye doz. Pour premye e dezyenm doz, toulede vaksen, 47,118 dimoun in fini pran, ki reprezant 67% sa target 70,000. Dan sa total, i annan 23,380 dimoun ki'n fini pran premye ek dezyenm doz, ki reprezant 33% sa target 70,000. Air Seychelles in konfirmen ki'n konmans prosedir depar volonter depi yer. Sa prosedir pandan ki i pe viz bann travayer 55 an e plis, i osi pour lezot travayer ki enterese kit sa lakonpannyen. I dir dan en kominike ki Air Seychelles pou kontinyen santi lenpak finansyel pandemi COVID-19, alor sa lakonpannyen pe bezwen evalye son plan resours imen pour kapab soutenir son loperasyon lonterm. Lazans Proteksyon Sosyal i dir menm si i pe partaz serten son bann latas avek lezot minister e departman, swivan bann restriktirasyon ki Minis Finans ti anonse dan son diskour bidze, son bann responsabilite i reste bokou. Tou bann benefis anba sekirite sosyal i reste parey, tandis ki Unemployment Relief Scheme, URS, i le sel progranm ki pe ganny aboli apartir lafen sa mwan. Anba lalwa ki gouvern Lazans Proteksyon Sosyal, ASP, i annan 13 kalite benefis ki sa lazans i met a dispozisyon piblik dan kad sekirite sosyal. Sa i enkli benefis pour bann malad, benefis maternite, paternite, dezabilite, benefis pour bann sirvivan e depandan, pansyon retret e benefis lanterman, parmi lezot ankor. Bann benefis ki ti ganny eksplike an detay avek medya pandan en konferans lapres bomaten e ki tou i reste. Ziska mwan pase, sa lazans ti osi administre 15 lezot progranm lasistans sosyal. Wit parmi pe aprezan ganny transfer anba lezot minister e departman, parey bann labours ki pe transfer avek Minister Ledikasyon, Lenstiti Nasyonal pour Lasante ek Letid Sosyal, NIHSS, e Lakademi Tourizm Sesel, STA. Lazans i deservi plis ki 23,000 kliyan par mwan, laplipar bann dimoun ki ganny pansyon retret e home carer. Zot bidze pour sa lannen i 1.4 bilyon roupi. I donn nou plis, konman dir, letan pour ASP konsantre lo son core activity, se ed nou bann vilnerab, se fer sa bann defayans ki nou'n war dan rapor internal audit, se sa prezan nou kapab konsantre, fer nou sistenm pli efikas e konsantre lo nou bann laplikasyon e fer li par lalwa. E avek lezot, kantmenm sa bann bout pe al kot bann lezot minister ki responsab, akoz zot osi zot kapab pli war, annan plis vizyon lo la, e fer sir napa labi osi. Me nou osi nou bezwen travay avek sa bann lezot lenstitisyon, akoz si i annan bann serten benefis, parey dir dedicated funds, pe donnen la, pe ed en zanfan avek son sak lekol, pe ganny manze, me selman paran pe vin kot nou pour demann ankor welfare, e i pe ganny lasistans zanfan avek nou, E sa i bezwen keksoz ki kordinen pour nou gete akoz ou ganny benefis avek nou pour zanfan, me selman ou'n al laba, zanfan pe ganny dir napa sak lekol, napa manze. E sa, e pa zis konmsi lo fason finans ki nou pe gete, me osi pour nou kontakte social affairs, family affairs, where it's necessary pour investigate bann sitiasyon deor ki pe pase. Servis home care i reste parey, eksepte ki bann carer pou aprezan bezwen annan 25 an e plis. ASP i dir sa i akoz zot pe rod bann dimoun ki responsab pour evit serten sitiasyon endezirab ki'n arive dan lepase. I annan bann keksoz, relasyon ki materyalize, ki pa ethical, i end up dan bann problenm dan bann fanmir. E nou konman en lazans, nou bezwen responsab nou osi dan kwa ki nou aprouve e nou bezwen pran sa an kont, tou sa bann sitiasyon. Lasistans welfare osi pou reste apre ki sitiasyon bann aplikan ava'n ganny evalye. Annefe, tou bann laplikasyon pou aprezan pas atraver bann evalyasyon pli strik. La prezan i annan en komite ki get bann laplikasyon, i pa zis en dimoun, en welfare officer ki aprouv bann cases, i annan en komite ki aprouv bann case, ok? E bann linkage ki nou'n gannyen la, ki petet avan nou ti napa, nou ti napa tou, nou ti bezwen request individual, avek bann individual stakeholders. Nou annan kot SRC pour nou ganny ou detay saler. Nou annan kot Pension Fund osi pour nou ganny ou detay pansyon ki ou pe gannyen ouswa saler. Nou annan kot imigrasyon pour nou ganny ou travel history, si ou'n travel, civil status, pour nou ganny bann birth certificate, death certificate, tou bann dokiman relevan ki nou pou kapab bezwen. Nou annan kot licensing pour regarde si ou annan transpor, si ou annan biznes. Nou annan kot registrar pour regarde si ou annan asset. Finance Department, FA4JR data osi, nou request lenformasyon. Kot ledikasyon osi, si manrmay pe ganny any other benefits, ouswa si manrmay even pe al lekol, sa i enportan. Apre, lezot enstitisyon ki nou santi nou bezwen lenformasyon from, so nou kapab request, e tousala nou'n fini ganny bann link pour nou konmans servi. Be si ou kapab vwayaze, ou pe acquire assets, i sertennman ou pa pou kapab kalifye, akoz sa nou pa pou ganny konsider ou en vilnerab dan sa sitiasyon. I osi annan part rental ki'n ganny bouze avek Minister Later ek Lakaz. Sete an Zilyet lannen pase ki ASP ti ganny sa responsabilite. Ziska Mars sa lannen, nou pou fer tou bann peyman ki deza la avek nou lo sistenm. E apre sa, apartir le 1er Avril, se MK ki totalman pran tou kontrol lo laplikasyon ek peyman part rental. E la ki annan bann restriksyon mouvman an liny avek pandemi COVID-19, ASP osi in restrikte son bann loperasyon. Pour alimoni, pour fer deposit, i Lendi ek Vandredi. E tou lezot peyman, i pe ganny fer Mardi ek Zedi. Ant sa bann ler ki nou'n donnen, 9h30, 9h, sorry, a 11h30. E pour fer laplikasyon, nou pa pe fer li an personn. Ou pou bezwen telefonn sa bann nimero ki nou deza mete lo medya avan. E pour war nou zofisye pour fer en laplikasyon, se i par lapwentman. Apre ki ou'n telefonn sa bann nimero la, nou ava konsilte ou. E la, en zour ek en ler ava donnen, kan ou pou vin vwar en zofisye e kote i pou vwar ou. E nou pe met sa bann restriksyon, sa bann fason travay la, se parey COVID, e nou pe bezwen protez nou staff, e menm nou bann kliyan osi. Akoz landrwa, ler nou fini ek en staff, i bezwen ganny sterilize pour lot kliyan vini. Bon, mon pou share avek zot de trwa pwen ki ti ganny leve dan sa rapor e ki mon konman CEO ASP mon pe fer anver sa. E pour donn ASP en bon repitasyon dan lefitir, e fer li konman en lazans ki pe fer son devwar, son manda, se ed bann ki vilnerab. Annan akse avek bann akse ki pa otorize, ki akse ki pa responsab, ti pe pase dan payroll system ASP. E sa ti pe fer annan adisyon pe ganny fer dan nou payroll system. Ti annan bann modifikasyon ki ti pe ganny fer dan nou sistenm ki pa otorize. E ti annan keksoz ki pe ganny delete, ti pe ganny tire san proper lotorizasyon. E sa ti pe ganny fer avek sertennman bann dimoun ki ganny benefis e zot lenformasyon ti pe ganny servi dan fason inapropriye. E pour met sa drwat, depi ler mwan mon'n vin la, se akse avek sistenm i zis pour bann ki annan lotorizasyon e annan en rezon in ganny en louvraz pour fer dan sa sistenm. Napa personn antre nou ki annan akse, remote access, savedir ou kapab asiz dan lakour oubyen en landrwa, en lot landrwa, pour fer okenn aksyon dan okenn sistenm ASP. OK? Tou aksyon ki ganny fer, i ganny fer dan ler travay, par sa dimoun ki annan drwa fer li, e tou kontrol i ganny mete otour sa, pour kapab vwar a nenport ler, ler oditer i a vini. I annan laplikasyon ek peyman pour dimoun ki pa annan drwa ganny peye, i pa ganny consider a vulnerable of our society. Savedir unauthorized application. Dimoun mor e dimoun ki reste overseas. Napa en endividyel ki kapab aprouv en aplikasyon e met dan sistenm san pas lo en komite. E sa en prosedir ki nou fek konmanse depi Zanvye. En file en laplikan, i stand on its own, ki tou son dokiman i ladan, e son zistifikasyon akoz in ganny aprouve e akoz in ganny rezete i pou lo la. Savedir nenport ler oditer osi kapab pas ladan pour ganny konpran ki'n arive avek laplikasyon sa dimoun. E apre osi, en dimoun i son drwa pour li fer en appeal si nou rezet son case. Osi ki bann oditer in vwar, se nou napa bann policies, bann standard operating procedures ki fer fason ki nou pratik travay i konsistan. Savedir ti annan sakenn pe fer pour li. En ler nou pran, nou demann dokiman, en ler nou pa demande. E la nou standar ki dan en file osi, i annan son checklist, sa ki dokiman, sa zofisye ki travay lo sa file, i bezwen sinyen apre, tyeke ki in obtenn tou dokiman ki neseser pour sa laplikasyon. Nou sistenm peyman in ganny manipile dan en fason pour bann pratik corrupt pour pase ladan. Nou pe travay avek Departman Treasury, kot Finans, ki pou annan bout peyman actual transfer to bank account pour bann dimoun ki zot larzan i antre dan zot kont, ki sa pa pou ganny fer kot ASP, pou ganny fer kot Trezor, e sa osi pou donn plis segregation of duty, plis lizye lo sa bann peyman, e fer sir ki tou lenformasyon e larzan ki pe sorti kot ASP i properly authorized e i pe al dan kont sa dimoun ki merite, in ganny otorize pour gannyen. E osi en lot ki nou pe anmennen se Compliance Department, e sa pour fer nou bann prosedir, polisi entern avek bann standard operating procedures. E sa osi pou ganny remete an plas en audit department ki pou donn tou le management a board level osi en bon oversight ki mannyer ASP pe ganny zere. Nou, kote management, nou pa'n reprimand okenn staff because nou, nou pa pe fer okenn investigation. I annan lotorite ki pe deal avek sa, e sa i ava annan son prosedir pour deal avek. Ziska prezan, nou, konman en team, nou pe travay for, e tou sa bann staff la, i annan zot leksperyans ki vreman enportan pour ASP dan son daily operation. Lasanble Nasyonal in aprouv merit e prensip zeneral Bidze 2021 ki Minis pour Finans, Naadir Hassan, in prezante. 32 manm ti vot an faver, personn pa ti vot kont. Dan son diskour pour termin deba, Minis Hassan ti pas an revi tou bann pwen ki bann MNA in leve pandan deba. Bezwen kapab planifye konman en pei. Bann size ki bann manm Lasanble in lev ase souvan dan zot deliberasyon i enkli sa progranm FA4JR, kestyon lanplwa dan pei, lasistans sosyal, reform sekter lapes ek lagrikiltir, e osi, byen enportan, sa kestyon labours pour bann etidyan ki'n kalifye pour al liniversite. Tou sa bann size e lezot, Minis responsab pour Finans, Naadir Hassan, ti dir i nesesit en bidze ki'n byen kalkile e pa en bidze lo petet, parey bann manm lopozisyon ti dekrir pandan deba. Lo sa size konmkwa napa en lot plan pour apiy lo la si an ka sa enn pa marse, Minis Hassan ti dir zot pa fer plan ABC. Zot in fer plan konpreansiv ki si i ganny enplimante byen, i pou mars tre byen. Dan sa fason, Sesel a sorti dan sa gro problenm ekonomik ki ladan e kree bann kondisyon soutenab pour lavenir. Avek sa Bidze, nou pe met en nouvo fondasyon pour ki mannyer gouvernman i zer resours sa pei. I met lanfaz lo redwir gaspiyaz, tir koripsyon ek diplikasyon dan servis piblik e transform nou lekonomi. Dezyenmman, sa Bidze i annan bi pour permet nou retourn ver en semen soutenabilite dan mwayen term par redwir nou depans e det. Trwazyenmman, sa Bidze i enn ki son lobzektif se pour ogmant e maksimiz prodiktivite travayer Seselwa. Kot nou kontrol rekritman bann travayer etranze e osi par redwir lo depandans sosyal kot i pa neseser. Minis Finans ti azoute ki Sesel pa ti pou zanmen kapab kontinyen avek sa fason travay parey in leka lepase. In dir ki plan gouvernman i al pli lwen ki zis tourizm. I enkli sekter lapes ek lagrikiltir ki'n tro ganny meprize dan lepase. I osi annan sekter finansyel ki pa ankor devlop ziska son maksimonm. Dan zot deba Lendi e Mardi, serten manm ti kestyonn desizyon gouvernman pour fye lo bann don ki'n ganny promet. Lo sa size, Minis Hassan ti dir wi, sa bann don i garanti. Apre, i reste pour nou konn servi li. In annan bann don ki ladministrasyon avan in gannyen, me pa'n kapab servi akoz zisteman zot ti napa en plan. Sa bann don pe zis asize e pa ganny servi. Me nou, nou pou servi. Ou a mazinen ki dan mon ladres Bidze, mon ti dir, nou bezwen kapab planifye konman en pei. E tou bann minister ek departman i bezwen annan sa responsabilite pour met sa an mars. Nou bezwen adopte en lapros kot nou planifye avan nou depanse. Se zisteman sa lapros ki nou gouvernman in swazir pour adopte. Nou planifye, rod don e apre depanse. Minis pour Finans ti osi pran bann kritik, enn par enn, ki'n leve pandan deba. Sa i enkli desizyon gouvernman pour met en lafen avek sa progranm FA4JR. Sa, Minis ti dir, in ganny abize akoz ti napa en plan konkret e konpreansiv. Toudmenm, i ti dakor avek pwennvi manm elekte pour Baie Ste Anne Praslin ki sekter prive i bezwen serten lasistans e gouvernman pou fer son mye pour ed zot. Minis Hassan ti osi met lanfaz lo travay pour Seselwa avan tou. I ti dir i okouran bann kritik ki'n annan lo lanplwa pour bann etranze ki dan lepase in ganny permi travay malapropo. Sesel pou touzour bezwen etranze, me gouvernman i annan en plan konkret pour kontrol lanplwa pour etranze. Gouvernman oparavan pa'n annan en polisi met travayer Seselwa premye. Nou ladministrasyon pe sanz sa. Me sa i tou en negosyasyon akoz i annan plizyer bann lagreman lenvestisman ki ansyen gouvernman in sinyen ki donn serten garanti pour sa bann lotel. Tousala nou bezwen renegosye e sa bann negosyasyon i pozitiv. Minis ti osi blanm serten manm pour fann fo lenformasyon, par egzanp lo lasistans sosyal. I ti fer remarke ki pli gro sonm dan Bidze 2021 i al pour lasistans sosyal. Pour bann dimoun ki enkapab, zot pou kontinyen ganny zot carer. Pour bann ki napa travay e ki dan bezwen, zot pou ganny lasistans, me zot pou bezwen aktivman pe kontinyen rod travay. Me gouvernman pa pou toler labi. In koz osi lo koripsyon dan sekter piblik e i ti annan sa pour dir. Me la mon anvoy en mesaz for e kler avek Komisyon Anti-Koripsyon. Tou lobstak in ganny tire dan zot semen. Resours in ganny donnen, lalwa amande, e travayer ki fer lanket in ganny donnen. Nepli annan leskiz pour pa delivre. Gouvernman e lepep Seselwa i ekspekte zot delivre lo zot manda. Konsernan labours pour bann etidyan ki'n kalifye pour liniversite, Minis ti ankor enn fwa dir ki annan fo lenformasyon ki'n sirkile. I ti fer remarke ki annan 302 milyon roupi dan Bidze pour etidyan, bokou plis ki lannen pase. Lazans Lanplwa, Job Plus, i dir depi 2009, i annan pros 19,000 dimoun ki pe rod en lanplwa ki'n anrezistre avek zot. Ladan i annan apepre 10,000 ki'n ganny en travay. Propriyeter Job Plus, Wendy Didon, i dir ki sa lazans pou kontinyen fer tou sa ki kapab pou met bann dimoun ki pe rod travay dan en lanplwa. Ziska prezan, son sif egzakt i, isi dan nou biro Mahé, 18,241. Sa isi dan nou biro Mahé. San kont nou biro Praslin. Si nou pou pran pour Praslin, nou pou met ansanm, i pou arive pres dan son 19,000, parey konman ti'n ganny raporte yer dan nouvel. E ladan, dan sa pros 19,000 ki'n anrezistre avek ou, kantite ki ankor reste ki pa ankor ganny travay? OK. Dapre nou sistenm, i 8,620. OK? Sa 8,620, sa i sa ki nou nobou kapab capture. Swa atraver sa enn de ki retourn zot job card, parey konman lalwa i demande, oubyen atraver email, bann anplwayer ki'n anvoy nou email ki'n dir nou'n pran tel dimoun, oubyen sa job seeker li menm ki'n annan sa lonnekte pour li call nou pour dir nou'n ganny louvraz. Me mazorite fwa, lalwa i dir ki sa job card i ganny issue avek en dimoun ki pe rod en louvraz, sa i anba lalwa, i oblize. E sa anplwayer osi ki pe pran sa dimoun, i oblize pour ranpli sa kart pour fer retournen. Me mazorite fwa, ou kapab dir 99%, 99%, job card pa retournen. Ki fer, sanmenm sa ki, sa sif ki mon'n donnen la, ki mon pe dir, i pa 100% sa ki merit ete, i kapab plis, i kapab mwens. Toultan sa job card i pa ganny respekte parey konman lalwa i fer sorti. Unfortunately, lo nivo nasyonal, nou pa pou gannyen the right statistics, akoz sa i lalwa. Eski ou annan en sif kantite dimoun ki'n anrezistre sa lannen, ki pe rod travay sa lannen? Sa lannen, mon annan 116 dimoun ki'n anrezistre to date. Depi Zanvye, ou pe dir? 116 depi Zanvye ziska la. E sa i konpare avek lannen avan. Par egzanp, zis sa mwan la, nou'n ariv nou 58, mwan pase osi nou ti annan nou 58, me la to date nou annan nou 58. Nou pou kontinyen fer tou sa ki nou kapab avek nou pti mwayen ki nou annan pour nou sey ed nou dimoun pour antre dan lanplwa. United Seychelles in fer son trwazyenm konferans lapres ozordi, kot in koz lo plizyer size, tel ki bidze, sitiasyon lanplwa e zestyon COVID e proze Anse La Mouche, parmi lezot. Sete Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, son depite, Jacqueline Dugasse, e Sekreter Zeneral parti, Dick Esparon, ki ti donn sa konferans lapres bomaten. An sa ki konsern bidze, US in dir ki ler gouvernman i al rod sipor pour bidze atraver bann don avek en pei zanmi, Sesel pe konpromi son souvrennte. Mwan mon'n tande, nou'n ganny kantite kritike, dir koumsa pour dir, ou pa kapab ouver lanbasad dan en pei si sa pei pe pey pour ou, akoz ou pe konpromi ou souvrennte. OK? Me ki ou pou pe fer ler ou pe al demann sa lasistans bidzeter? Ou pou pe konpromi ou souvrennte, akoz ou pou bezwen pe depan lo sa lot pei. E si i met bann term ek kondisyon, ou bezwen aksepte. I limit ou posibilite konman en Leta pour negosye. So, i enportan ki nou konpran sa. E Sesel in ganny mete dan sitiasyon ozordi, se akoz nou pa'n kapab konpran sa realite ekonomik ki egziste, nou pa'n manage sitiasyon COVID byen, e nou'n fer en bidze ki ou tir avek bann dimoun ki pov e ou donn posibilite bann dimoun ki annan biznes. Dan son konferans lapres, United Seychelles in osi koz lo sitiasyon lanplwa dan pei, kot Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, in dir ki an se moman, la kot bokou Seselwa napa travay, priyorite pour lanplwa i devret pour Seselwa e non pa pour etranze, menm si i annan en polisi kot bann envestiser i annan en kota lo lakantite travayer etranze ki zot devret annan. LDS in fer kantite politik lo la. OK, e zot in dir Seselwa premye. Seselwa premye. OK? E i annan bokou Seselwa ki'n krwar zot. Ozordi ki nou vwar? Nou vwar ki i annan Med Club ki pe al ouver, right? E deza i annan 100 etranze ki'n fini antre laba. Nou kapab dir sa ti administrasyon avan. Prezidan i annan pouvwar executive order e i kapab ranvers sa desizyon demen bomaten si li anvi. I pa anvi fer li. OK? Seselwa i pe krwar ki gouvernman pa konn nanryen ladan. I fo. Nou, nou konnen ki le 10 Fevriye, Msye Ramkalawan, Msye Ahmed Afif, son Minis Tourizm, avek son Minis Lanplwa, ti al dezennen avek GM laba Sainte Anne. An sa ki konsern proze devlopman Anse à la Mouche, Depite Prezidan United Seychelles, Jacqueline Dugasse, in dir ki si i annan en keksoz ki US i dakor avek gouvernman LDS, se ki Prezidan Ramkalawan e Vis Prezidan Afif in brav pour vin devan e fortman defann sa proze. Akoz i en proze ki en bon pe letan i lo drawing board, ti avek Qatar avan, apre Qatar in rann later, pa'n onor zot lobligasyon, e later in tourn pour gouvernman, e gouvernman in war en nouvo dimoun, en nouvo konpannyen pour lwe later avek. E sa bann dimoun in propoz en proze. En proze ki ti vin devan ladministrasyon presedan, ladministrasyon Prezidan Faure, in ganny analize, in ganny fer proper EIA, e finalman, baze lo tou bann analiz ekonomik, finansyel, sosyal, gouvernman ti war ki sa proze i enn ki i merit sipor gouvernman, akoz i en proze ki annan en lenvestisman konstriksyon 250 milyon roupi. E la, dan sa letan ki nou ladan, kot nou pei i lo son zenou, kot nou nepli, kot inflow tourism in preski dry up, sa 250 milyon dolar pou come very handy. United Seychelles in osi koz lo plizyer lezot size pandan zot konferans lapres ozordi. E State House in dir dan en kominike ki annan lezot alegasyon ki US in fer dan son konferans lapres ki i pa vre, i ti pe donn son reaksyon swivan sa konferans lapres. Biro Prezidan i dir, par egzanp, napa okenn travayer dan biro Vis Prezidan ki'n ganny pouse. Lesel rezon akoz bidze SPDF in ogmante, i pa akoz gouvernman pe prepare pour okenn dezord par manm piblik, parey Dokter Herminie pe ensinye. I plito, konman parti prosesis bidze, i bezwen fer antre dan bidze SPDF en don pour en nouvo bato patrol pour gard lakot ki gouvernman Endyen pe donnen, ki ariv plis ki 300 milyon roupi. Lo size methadone sorti Moris, sa ti en kado pour Sesel, swivan en konversasyon ant Prezidan Ramkalawan e Premye Minis Pravind Jugnauth. E napa nanryen pour fer avek prosedir aste methadone atraver APDAR. E depi sa, en stok methadone in fini antre dan pei. Pandan en vizit kot lotel Club Med Sainte Anne, Prezidan e son delegasyon ti asiz ansanm avek bann travayer dan kantin pour manze. E sa pa ti enkli okenn tretman spesyal, kot ti annan 10 pla, parey dirizan parti US in endike. Donasyon vaksen par Lemirat Arab Ini pa'n ganny negosye avan vizit Prezidan, me ti rezilta direk son rankont avek Prens Eritye Abu Dhabi e Depite Komandan Siprenm Lafors Arme, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Gouvernman napa lentansyon retir okenn lalwa lo deklarasyon byen par bann politisyen. Sel sanzman i ki sa bann deklarasyon pou fer avek Komisyon Anti-Koripsyon Sesel. Progranm vaksen pe kontinyen e i lo target pour vaksin 70,000 dimoun ver milye mwan prosen. Pos Sekreter Deta pa pou ganny aboli, parey Dokter Herminie in dir. Konmela i annan de Sekreter Deta, Msye Mohamed Afif e Msye Patrick Payet. Mer lavil, David Andre, i pa pe okip pos Sekreter Deta. Sa kominike i dir sa i parmi plizyer lezot legzanp mansonz ki bann dirizan parti US in dir bomaten. Biro Prezidan i deplor labi laliberte lekspresyon par servi medya piblik ki finanse par dimoun ki pey taks pour promouvwar en kiltir mansonz ki al kont zefor pour rekonstri pei. En lot pwen dan konferans lapres United Seychelles ki State House in rezete, i konsern Msye Stephen Rose, ki ti en kandida US dan dernyen eleksyon Lasanble Nasyonal. State House i dir ki i pa'n perdi son travay e ki ankor anploye a plen tan avek Minister Ledikasyon. Zisteman, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti koz ek lapres apremidi lo sa size. Minis Valentin in denons lakizasyon ki i dir in fer dan konferans lapres United Seychelles bomaten, konmkwa son minister pa pe renouvle kontra ouswa pe pous serten travayer. I dir ki sa lakizasyon i fo e ki pe mank respe pour Seselwa. Dernyen viktim yer, i enn nou kandida ki annan 2 mwan, 2 mwan zot pa pe renouvle son kontra. Zot in vin koz en mannyer avek li, ek larogans. Ou konpran mwan? Zis akoz i ti debout pour United Seychelles dan dernyen eleksyon. Minis Dokter Valentin, i ti travay dan nou gouvernman. I ti ganny peye gouvernman US, SPPF, Lepep. Minis Valentin ti kapab anvoy son zanfan lekol, swenny son fanmir, konstri son lakaz. Akoz ozordi pa le donn kontra nou bann profesyonnel? I dir ek bann teachers, fodre zot vin, zot pran masters pour zot al devlop ledikasyon. Me bann ki annan masters dan ledikasyon, zot pouse. Se Prezidan Parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, ki'n dir ki Minister Ledikasyon pa pe renouvle kontra en travayer sa minister, ki osi en ansyen kandida Parti US. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in zwenn avek medya apremidi, kot in denons sa lakizasyon e dir ki totalman fo. Nou war sa i en fo lakizasyon, i en keksoz ki manti, ki pa vre, en lakizasyon ki'n ganny fer pour anbet Seselwa, ki mon krwar i enportan ki nou rezet sa lakizasyon e nou dir avek Seselwa ki sa i pa vre. E mwan, mon war sa konman en, mon pa konnen sa en malis, me sa i en lalang, i en lalang ki detri ledikasyon, ki detri ledikasyon e sa travay ki nou pe fer. Dabor, pour nou, depi yer swar, i en sok. I en sok depi yer swar, akoz nou pe war ki i annan en dimoun ki travay avek nou ledikasyon, ki pe travay konfortableman, ki pe involve dan bann aktivite virtual learning, online learning. En sel kou nou war ki lo Facebook, WhatsApp pe ganny pase, ki konmkwa i pa'n ganny renouvle kontra, in ganny dir ozordi ki son kontra pa pe ganny renouvle. E bomaten nou'n ganny konversasyon avek li, ki pe arive egzakteman, lekel antre nou, akoz la, otour mwan, i annan de PS, apre i annan sa madanm ki ansarz HR, ki koz avek dimoun lo zot bann performans, lo bann, si nou pou renouvle kontra ou pa. E mon'n demann zot, e mon'n demann sa dimoun, eski i annan enn sa trwa dimoun ki'n koz ek zot, ki'n koz ek li, ki'n dir li, eski ou pa pou ganny en kontra? E larepons bomaten, non, zanmen personn in deza koz avek mwan pour dir mwan mon pa pou ganny en kontra. Dokter Valentin i dir ki sa dimoun an kestyon ti ganny demande pour asiste sa konferans avek lapres, me i pa'n vini. I dir ki konman Minis pour Ledikasyon, in ganny en manda pour fer sir ki tou dimoun i reste dan lanplwa, alor i pa dan zot lentere pour pous okenn dimoun. I dir ki dan son minister pou byensir annan dimoun ki pou bouz dan diferan seksyon e departman anliny avek reform ki'n fini konmanse, me laplipar sa bann sanzman i ankor an diskisyon. Eski i ti parmi bann dimoun ki pou ganny bouze dan en lot seksyon, petet sa ki'n ariv sa malkonprenezon? Non, non, pa'n zanmen, pour le moman, pa'n zanmen annan okenn dimoun dan headquarters ki swa mwan, swa okenn lezot dimoun in apele pour dir, ler sa plan i ganny fer, ou pou al tel landrwa, ou pou al tel landrwa. Me kanmenm, si nou ti'n dir ou pou al tel landrwa, i pa vedir ou'n ganny dir ou napa en kontra. E petet en dimoun son kontra in fini, pa ankor ganny renouvle, i santi li dan en pozisyon kot son louvraz i at risk ou keksoz koumsa. Mon'n demann sa kestyon mwan osi. E i vre, sa dimoun an kestyon ki nou pe koz lo la, son kontra ti fini an Desanm. E parey tou dimoun, letan kontra i fini, i annan en prosedir ki ou fer plans and target, ou refer ou plans and target. E ou ganny demande pour refer en plans and target. E sa dimoun in ganny demande pour refer en plans and target, pour anvoy kot DPA. E sa prosesis kot DPA, e sa ki mon'n ganny dir bomaten, i en prosesis ki pran en pe letan. Avan ki sa dimoun i dir, i ganny son dokiman ki dir ou kontra in ganny renouvle. Issue kekfwa ki mon war la, e ki petet avek letan nou ava aranze, ki mannyer sa prosedir pou ganny fer en pe pli vit. Dokter Valentin i dir ki son minister pe fer son mye pour atir zenn etidyan pour zwenn lansennyman an vi son lenportans. I dir ki bann zofisye Minister Ledikasyon, komansman demen bomaten, pou an kominikasyon avek ladministrasyon piblik pour met an ord bann kontra ki ankor kot li. Sa, dan zefor pour anpes sa kalite sitiyasyon repet son lekor. Letan bann mansonz, bann mansonz ensinifyan e lalang i ganny partaze, i detri sa zefor ki pe arive, e i fer bann dimoun perdi konfyans sirtou dan sistenm ledikasyon Sesel. Mon mesaz ki mon anvi dir ozordi, i ler pour nou respe sa nasyon. Annou pa vin dir nenport kwa pour nou ganny swa en popilarite. Annou respe sa nasyon. Nou'n kontakte Msye Rose pour en interview e i dir nou ki napa nanryen pour dir lo sa size, zis ki ankor en travayer Minister Ledikasyon. Lo son kote, dirizan parti LDS, Roger Mancienne, i dir dan en kominike ki kouvertir kontinyel konferans lapres par parti US i en legzanp resours Leta ki pe ganny eksplwate pour lentere politik partizan. LDS i demann SBC pour revwar son polisi lo bann tel kouvertir pour fer sir ki i pa pe ganny servi par parti okenn politik pour fann propagann e fo deklarasyon avek bi degrad bann desizyon e progranm gouvernman. I dir dan son lopinyon, dan sa konferans lapres par US ozordi, in annan bokou fo deklarasyon ki tou lorganizasyon medya i devret egzaminen e korize. In demann SBC konman medya finanse par Leta pour fer lanket dan sa bann deklarasyon, ka viktimizasyon dan biro Vis Prezidan e Minister Lasante, rezon pour ogmant bidze SPDF, provizyon metadonn sorti Moris, vizit Prezidan Club Med e Lemira Arab Ini e lavites progranm vaksinasyon. E swivan sa kominike parti LDS e lezot reaksyon ki'n annan lo size akse a kantite letan ki SBC in donn United Seychelles avek son konferans lapres, SBC pou donn son pozisyon lo sa size demen. Vwala, bilten i terminen. Mersi bokou pour latansyon e bonswar.